Le retour du fleuve. Hier soir, la Clio cabossée d'Andreas était stationnée au pied du chalet. J'ai souri en la voyant, content de retrouver ce bonhomme haut en couleur et son goût pour les légendes celtiques dont il parle avec un talent de barde. La gouvernante fidèle, revêche et d'âge canonique que m'octroie le service des eaux et forêts l'avait laissé entrer, suivant mes instructions. Et je l'ai trouvé étalé sur un canapé en train de vider une de mes bouteilles de sherry. Son blouson de cuir brut était couvert de griffures, ce qui lui donnait une allure de côte de mailles entaillée par de multiples escarmouches. La seule présence d'Andreas introduit une tonalité de folklore irlandais ou de roman breton fortement teinté de bourlingue. Il s'amusa de mes remarques et partit de ce rire éclatant qui m'évoque le rire des dieux homériques ou celui de Merlin. Puis il me confia, comme s'il s'agissait d'un secret d'importance, qu'il avait exploré les rives du Pô en dehors de sentiers battus et frayé son chemin à travers des broussailles hostiles. Évidemment, il avait quelque chose de peu ordinaire à me raconter, mais je ne m'attendais pas à être aussi précisément concerné. Tout en y aspirant, je craignais de renouer des relations troubles avec ce fleuve qui avait changé le cours de ma vie, et c'était justement de lui qu'il était question. Au cours de ses investigations sur les bords du Pô, Andreas, avec un flair infaillible pour le bizarre, avait rencontré un curieux personnage. Un petit homme maigrichon vivant à l'écart dans une hutte en jonc. Un déséquilibré hors du commun qui s'exprimait en un langage obscur, proche des paroles incompréhensibles de ces chers devins du monde celte. Il avait été ravi au point d'enregistrer la descente hallucinée du dément dans le Pô et a insisté pour me faire passer la bande. J'ai accepté, en dépit d'une réticence venue des profondeurs, et je me prépare à l'écoute, envahi d'une vague appréhension. Il appuie sur le bouton. Déchirant le calme olympien, aérien des arbres, des roches, de l'ample vue sur la vallée, monte, impérieuse, une psalmodie incantatoire, rauque, aux accents soudains d'une stridence mal supportable, une mélopée issue d'un fond obscur du temps, dont les mots sans suite empoignent la gorge, reprise insistante qui peu à peu m'enserre de ses traînes vaticinant un langage hermétique, timbre tour à tour aigu et assourdi, éraillé et vociférant d'un devin fou qui réverbère son message cryptique sur des murs aveugles. Ligoté par des liens dont l'écheveau se multiplie, la voix de chaman m'envoûte et m'enlace, m'entraîne dans les abîmes d'où elle jaillit. Les paroles du fou. Le ver caressant d'algues pendulaires que les réseaux des filochures sous-marines en colliers de perles roses où les reflets filtrés girent en jeu traversent hélicoïdalement, sans effraction m'introduit dans la neutralité aux poissons froids, frissonnantes de rayures, qui allait mieux observer son multiplications éclatantes de taches, vibrions lumineux réduits à un scintillement ponctuel, reliés par la vélocité de leur déplacement accru du papillotement de mes paupières, que dérivent en mouvement de nageoires ralentis les courants iodés au parfum entêtant. Vert caressant au toucher quand, les grandes dalles translucides agitées par les sources lumineuses d'une ondulation houleuse m'ayant fait déraper, je me suis appuyé sur lui, courbé alors, épousant la marque de ma paume, s'imprimant selon mes doigts écartés en éventail de coquilles Saint-Jacques, tandis que,
Autour de mes épaules déportées qui tendaient à rétablir l'équilibre inadapté du nageur, les tridigitales du feuillage mollement approché s'enroulent en guirlandes dont l'humidité, loin malgré sa viscosité de me transir, traduit pour mes yeux embués un accord serpentin de somptueuse. Par la prolifération de la forêt aquatique où se mêlent les irisations de concrétion solide et inespérée bienvenue. Dissolution de cristaux inutiles, le courant puissant n'offre que par-delà, entouré des chairs étagées de la nacre aux tisons calcinés, belles et se mouvant en interchangeant leurs membres et leurs couleurs, succession des herbes aquatiques qui m'ont introduit, des jeunes femmes en solénoïdes le cerclant, le verre rouillé d'un vieillard aux formes malléables quasiment flottant, longue chevelure déployée blanche. Fusent des points dorés, fléchis sous forme de spirales cylindrées dont l'orbite désenroulée s'allonge, insérée dans le fleuve vert moulu par les masses d'or dur que le courant versé part en chimère autisée, attisée, sabbatisée. Je contemple la chimérique sirène à nudité bleuie d'or peint, serrant la peau en soie que nul stigmate ne tache, sa poubelle rejetée, vermoulue. Engloutie dans les débris d'ordures, l'enchanteresse reparaît. D'horreur, je recule, rétracté aussitôt arrêté par l'eau. Roc derrière moi, plaque schisteuse sans issue aux cornes fourchues tenaillant le thorax, fœtus lisse, monstre dont l'encéphalocèle adhère au placenta, terrifiante hernie cérébrale, méduse énorme striée de veines verdâtres boursouflées d'où retombe un cordon qui s'entortille. Et son unique bras potelé avance vers mon cou, qui mobilise les cornes, une main aux couleurs simultanées. Sous les dalles lactifiées qui s'évaporent en vaporisation infinitésimale, le tentacule immense aux ventouses plates vibre en étalant une épouvante démentielle que des courants adjacents cataclysment dans les oreilles. La cataracte ralentie de l'eau du temps brouille, disjoint le noyau iridescent devenu empilement très foncé, mantique à déchiffrer. Au-delà des reflets de l'émeraude, je perçois l'envers, nourri, son de chrono, sculpture du rythme. La litanie insensée m'avait troublé plus encore que je ne le redoutais. Avec jubilation, Andreas commentait « Et fais gaffe aux dernières phrases. Elles sont à double sens. Ouvre grande tes esgourdes. » Il récite. Il récite en détachant soigneusement les mots. Empilement, tréfonds sémantique à déchiffrer, je perçois l'envers, nourrisson de Chronos, culture du rythme. Je me tais, avale un verre de sherry pour me dégager de l'envoûtement. Andreas poursuit « Ce cinglé ne manque pas de culture.
Les nourrissons de Cronos sont une référence à Platon, qui les évoque dans son traité du politique. Ils vivent le temps à l'envers ou alternatif au lieu du temps ordinaire. Je ne t'apprends rien. Et sentencieusement, il ajoute « Il n'y a pas de frontière précise entre le fou et le devin. » Corto Maltese m'a rappelé avec rudesse la nécessité du sang-froid. Je veux bien qu'il y ait quelque chose de prenant dans cette psalmodie, mais enfin, ce n'en est pas moins de la glossolalie, une suite de mots sans cohérence. Andreas a plissé les paupières en me fixant d'un air moqueur. « Pas sûr, mon vieux, pas sûr. Le bonhomme peut aussi avoir pénétré l'énigme du fleuve, intraduisible sinon dans ce langage. Absurde pour nous, pauvres cloches. » Et là-dessus, il s'est tordu les lèvres en une expression de doute douloureux. Je connais Andreas depuis peu, je l'ai cependant suffisamment pratiqué pour savoir qu'il bouffonne d'autant plus volontiers qu'il exprime le fond de sa pensée. « Tu veux le réécouter ? En piste, je remets ça avec la bande. » Je me suis récrié en hâte. Une audition avait été suffisante épreuve. Andreas a baissé les bras en me jetant un regard de coin chargé de commisération. « Tu te dégonfles, attention !» Mon timbré du pot barbouille un tableau kaléidoscopique redoutable. De quoi flanquer une sacrée pétoche à tous les clones robotisés qui forment la majeure partie de cette planète des singes. Que dis-je, la majeure partie ? La presque totalité, ne va pas ressembler à ces niasses qui ont tellement la trouille de reconnaître leurs bobines au naturel qu'ils ne peuvent pas encaisser les images d'eux-mêmes qui ne sont pas attendues. C'est pour ça qu'ils raffolent du chromo, de papa ou hypermoderne, au choix, comme de la langue de bois, malgré leur obstination à beugler le contraire. Andreas continua un certain temps sur le même thème en s'interrompant régulièrement pour vider sa bouteille de sherry, mais je ne l'écoutais plus ironiser avec force grimaces et gestes mélodramatiques sur ces clones humains qui s'indignent à la pensée qu'on puisse pratiquer le clonage humain. J'étais englouti par les diaprures aquatiques renaissant d'un passé que je savais ne pas être clos. La litanie du dément ne m'était pas adressée et pourtant j'y reconnaissais mes cheminements. L'enchevêtrement des lianes aquatiques, les beautés féminines évanescentes, les taches lumineuses, la cataracte de l'eau du temps, l'année nouvelle qui reverdit et aussi l'inversion temporelle au long de la navigation à contre-courant. C'est toute mon histoire. Mais cela, je le savais. Les images s'en étaient déjà déroulées devant des yeux qui se dessillaient peu à peu. La psalmodie du fou m'ouvrait aussi à d'autres révélations. J'avais vécu une durée indéterminée dans l'intimité du fleuve, sans doute, mais toujours à la surface, pressentant seulement la présence des grands anacondas. Mon bref engloutissement avait été de suffocation et je n'avais qu'entrevu les particules sombres, regard sans objet du Dieu impersonnel. Le démon convoqué par Andreas avait, lui, plongé sous le bouillonnement aux macules blanchâtres et il avait ramené au jour des assemblages difformes, ricanements des profondeurs dont celui qui ose se regarder doit écouter le grincement sans s'obturer les oreilles. Le monstre au cerveau surdéveloppé, qui me tendait un bras unique, fœtus rattaché à un état primal, malformation hideuse devant laquelle je recule d'horreur, moi aussi, dont je ne peux supporter l'évocation qu'avec l'aide des rocs et des arbres, c'est moi. Réfugié dans l'hypertrophie mentale, bouclier protecteur des périls, jamais dégagé de l'enfance pourtant, rattaché, étranglé par le cordon ombilical aux prédestinations tribales, incapable d'élargir 2 bras pour faire face et rendre les coups, dépourvu de jambes qui lui permettraient de se retirer sans mélodrame infantile,
ni amertume, loin de la mêlée délirante. D'ici, de la position dominante du plateau, je parviens à l'accepter. Dans les eaux du fleuve, le monstre m'aurait sidéré et terrifié à en perdre la raison sans tirer d'enseignement, tant il est affolant de se voir reflété par un miroir insoucieux des apparences, un miroir qui, en pleine cruauté, vous renvoie à une image démaquillée. Me reconnaître dans cet avorton répugnant, ce n'est plus seulement une étude de moi-même appuyée sur une méthode rigoureuse, mais une empoignade totale de l'être. Ce que je ressentais confusément faire encore défaut se révèle. L'épreuve nécessaire pour devenir homme, accepter mon reflet englouti dans la multiplicité des apparences sans en être écrasé, manquait encore. La fille du fleuve me l'avait dit, Blaise le loup, dans la forêt, achèverait le cheminement. Alors, d'autres ouvertures se détachent là où ne s'allongeait qu'uniforme couloir grisâtre. Passé l'émotion initiale du dévoilement par le biais du délire, je sais ne choisir dans ces divagations que les images qui me concernent. Le fleuve est riche de trop de possibles pour que je les aie épuisés. Par-delà ce qui m'a été renvoyé de moi-même, la réalité d'énergie autre que celle que nous connaissons par habitude s'impose. Et je vois le monde autrement. Parallèlement à mon niveau d'existence s'étendent d'autres niveaux, tout aussi agissants. Je ne souhaite pas sombrer dans un occultisme douteux ou un mysticisme brumeux. Ma pensée reste claire, mais je commence à entrevoir ce que la fille du fleuve entendait par la 4e dimension, inconnaissable et pourtant susceptible d'être appréhendée par intuitions fugaces et allusions transmutées. J'ai abandonné la lecture des ouvrages que j'aimais. Je n'apprécie plus dans la littérature que ceux qui m'invitent à sentir, sans prétendre l'expliquer, la présence du réseau obscur qui nous entoure. Les sagas scandinaves, les romans médiévaux, le songe de Polyphile, Hölderlin, Lewis Carroll, Edgar Poe, Nerval. Apparemment, rien ne s'est modifié dans mon comportement, mais je ne peux plus me dessaisir de l'existence de cette autre dimension qui me fait vivre dans un univers à multiples fonds où toutes les élucidations sont valables. Chacune à son niveau, mais uniquement à son niveau. La fille du fleuve m'a lancé le filin qui m'a extirpé de mon engourdissement. Carlotta m'a enlevé dans son alpha pour me réinstaller dans une vie nouvelle. Ces passages successifs ont clarifié autant qu'élargi mon horizon, en même temps qu'était aboli tout ce qui restait de certitude sur moi-même. Est-ce la fin de la première phase d'un jeu qu'il m'incombe de poursuivre seul ? Ou bien surgira-t-il une 3e Laure ou Béatrice qui me proposera le départ vers un ailleurs indéfini où prendra corps un nouveau tourbillon ? J'attends. Avec curiosité. Je ne sais qu'une chose, la 3e, si elle doit venir, se présentera sous un prétexte aussi commun, sous une apparence aussi banale que cet tout-terrain qui gravit le sentier en cahotant. Fin de Fleuve de Jean Rigaud.